Ӕстӕм апрелы райдайдзӕн Куадзӕны мӕскуыйаг фестиваль. Цы фӕтк ныффидар, уымӕ гӕсгӕ дзы сӕйраг архайӕг уыдзӕн Гергиты Валери. Ацы хатт фестиваль банымайдзысты ӕппӕты егъаудӕрыл. Цӕудзӕн цыппар бӕстӕйы ӕмӕ 169 уӕрӕсейаг горӕты. Музыкалон марафон ахӕсдзӕн фарӕстӕм маймӕ. Йӕ аразджытӕ зӕрдӕ вӕрынц, ацы хатт фестиваль алыгъуызон культурон цаутӕй хъӕздыг кӕй уыдзӕн, уымӕй. Мариинаг театры оркестр уыцы рӕстӕгмӕ ӕрзилдзӕн бирӕ горӕттыл. Аивадуарзджытӕн равдисдзысты 40 музыкалон уацмысы. Се хсӕн куыд зындгонд, афтӕ кӕй нӕма цагътой, ахӕмтӕ дӕр. Фестивалы азӕй-азмӕ цы фӕтк ныффидар, уымӕ гӕсгӕ дзы фенӕн ис цыппар хуызы программӕйы. Аивадон бӕрӕгбоны фӕлгӕты артисттӕ концерттӕ ратдзысты Санкт-Петербурджы, Дзӕуджыхъӕуы, Новосибирскы ӕмӕ ӕндӕр горӕтты. Ацы аз фестивалы архайдзысты пианист Денис Мацуев, скрипач Кристоф Барати ӕмӕ ӕндӕр зындгонд музыканттӕ, фӕсарӕйнаг бӕстӕты зарӕггӕнджыты къордтӕ ӕмӕ Мариинаг театры хуыздӕр ӕрыгон зарӕггӕнджытӕ. Концерттӕ ма цӕудзысты Фӕндзай аргъуаны. Фестивалы кӕронбӕттӕн Уӕлахизы бон уыдзӕн Мӕскуыйы.